Handani ihondro yapvo mwezi ndraru ya août ya mwaha djana. Kamdjazi yapvo nantsi. Mgabili examen ya pvili. Mwigabili inu mezi mfukare au minane. Nyontsi pia. Nganyo harumwa ze la caserne. Nganyo mahuu. Mteshelewe masiwa yontsi pia. Haulala malalo madziro. Haula shahula idziro. Kapvatsi mdzima harumwa nyi yaparo ona riali rangu muda wu. Kapvatsi. Basi examen yandisa rangu mwezi wa août hata uhondra leo. Yonesa zindrwadjina tsena. Yonese ufungwe mtawalifu ne dunia. Irudi yonese usoni mwe maadui wa ndani wahe le twaifa. Yonesa ka o ushababi wa Komori, eka uhuntsanya ze nia ne malezi, wo udjuwa ubadili ha dharuba haina twabia kimezi yahe ntsi. Ndo handani leo wanantsi harumwa etarehi yahe Komori inu. Rangu emaha 150 e Mfarantsa yaswili pvanu ndo handani mashababi walo ha windji, hama djana namna mlio, wadunga mezi minane harumwa maesha madziro ya mlalo na mlo, pvatsina santini ya mshahara ndo handani. Basi yapvo mdjo subuti nambe uka entsi isa ibadili ha sura ya. Na nyinyi wanantsi, ndo mwaibadili sura ya. Wanantsi, leo tsika udja nimwambieni ukaya ngarendao ragabile examen ya raru. Epvo nge ho gabile examen ya raru inu, narenge mbapvandza pvadzima. Relezane ukaya eze dhwamana zahatru ndazipvisiwa na jeshi la ufakuzi. Edhwamana yahatru enkuu ndo uhimilia, ndo udhafia le twaifa no wanantsi mafanya hazi. Edhwamana ya pvili yahatru nkuu ndo ushamiri ze bunduki, rigabili emaadui wahe le twaifa la Komori. Basi wanantsi, ngamwadjuwao emaadui wahe le twaifa la Komori, wanantsi ngamwadjuwao? Ye adui wa handani. Mdjumwa emaadui wahe le twaifa la Komori ndo Ufarantsa, nde dola Farantsa. Wanantsi narike makini rishiliye ndro. Ngamredjei. Ye adui wa handani wahatru ndo Ufarantsa ne dola Farantsa. Tsi mwanadamu Mfarantsa. Tsi mwanadamu Mfarantsa haukaya le twaifa riliumbao pvanu, twaifa ikao kalina uparo, kalina ubaguzi wa rangi. Basi, e Ufarantsa shinu indru hindri? Ufarantsa unu, okotsoralwa ni mndru wa rangi nyinkudu. Pvaheya wa rangi nyinkudu, ikao izo warohao nde ze fikira zahe le twaifa la Komori. Na ngapvo nusu mwadjuwao. Ufarantsa unu, wo udjo uralwa ni wandru wa rangi nyinkudu, wo udjo uralwa na wandru ikao engozi yao sawa ne yahatru si rilo pvanu. Basi adui wa handani wahatru nde daula Ufarantsa, no Ufarantsa namna ikao wana. E mabaya shiyo ya Komoro. Basi wana ikao nde ngwasomao alifu be, waisa wasomo, wakati wa utsanganya. Wakati wa utsanganya zila harufu. Rangu lelo ketsi wandza wandise, watsanganya wandise, alhamdulillah. Ho zitsanganya ngezo wandise ukaya e daula Farantsa adui yahe le twaifa la Komoro. Baada ya pvo ndo wadjo utsanganya alhamdu wasome. Wazirithisho wana, warithisho wadjuhu, hata haina mndru tsuka hwaya harumwa she mali sha Komoro yakene itikadi ukaya e daula Farantsa adui wahe le twaifa la Komoro. Na zinu karitsitso zamba hauyenga daula bahi. Sha ngapvo ze stishihada. Inde daula. Rangu maha 150, warendo wazee wahatru warumwa. Owarende warumwa hunu ndani mwe Komoro. Warudiwa warenge mateka pvondze, wendji harumwa wazee wahatru hawabalia, wende wafia Farantsa, he nkodo yakawana ne mdatshi, hapvo yatrilwa shipvani ne mdatshi. Stishihada sa ho adui. Hadungu hunu ndani, harenge malongo mahuu mema yontsi pia, hayanika ze société zahayo. Muda wa maha 100 ze société izo zitsohama le dongo no renga wenda zawo hata udjo lelo. Wo adui. Hakaulawa. Hakaulawa harantsi harumwa entsi yahatru. Umezi na boneyo, sumu ya timu, na ndzaya, na ujinga. Hakaulawa harantsi entsi yahatru harumwa sumu. Basi pvo yahondra yapvo kadjatso staghfiru, yeshelea maha 100 na ila. Sha harambiwo hende hakantsi Maore, yaani ipvandre shahe dola yahatru. Habalia le jeshi, le jeshi la kibepari, hende le hantsi iho Maore. Yaani, ngamwesheleao harumwa mirongo nakamwambiani. Ze feili za pewu za soroda wa jeshi la kibepari. Ikao ridjo subuti rambe uka enge Ibilisa ye uzaya, basi mwana wa Ibilisi soroda wa kibepari. Basi mwana wa Ibilisi halawa ho pvwadju, hende hakantsi Maore wanantsi. Hende hakantsi Maore. Basi daula Farantsa ndo adui ya handani yahe le twaifa la Komoro. Na nyinyi, wanajeshi wa ufakuzi, ngamdjuwao ndrondrondro, reka rambiana, reka karidjambiana, ukaya dhwamana yahanyu nami, hotowa Ibilisi Maore. Holiho ndapvaha wanantsi. Na mundratsize rangu, nimbabaise. Ngamumbabaiso pvondze na hunu ndani, basi katsi mbabaisa hata haswa ne izunguzungu. Ngamdjo mnongone anuka, ola mndru nge wa urema, basi sa iyo mtsimreme namna djo utapala. Ewa nantsi ngamdjo uyo mdjo humrema usiku uwo eka haswa ne izunguzungu. Nde ya mzimba pale. Adui wa pvili. Adui wa pvili. Wanantsi, adui wa pvili. Na mumfahamu ndro adui. Adui wa pvili wahe le twaifa la Komoro ndo mume. Ndo ubazazi wa faida mbili. Wanantsi, ngamumrambuwao embazazi wa faida mbili. Weyi nde mbazazi muhuu. Ikao wakati yendo yagize sukari, Hau mnyo, hau hindru hindru wadjina. Basi ola ulo manga. Eka mwambe uka isukari inu ngamhulizo kilo riali.